Hah? Lihat teman, ini apa ya kira-kira isinya? Bikin penasaran aja ya. Mari kita buka. Ayo kita buka bersama ya. Kita hitung. Mulai 1, 2, 3. Wah, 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 wah. Ternyata isinya banyak mainan teman. Wah, mobil polisi ini kelihatannya. Kita ambil saja ya teman. Kita ambil, langsung kita mainkan ya. Ayo kita bawa. Kita mainkan. Banyak sekali ya teman. Kita buka ya. Aduh, sulit sekali ya. Kita buka. Ayo. Wah, isinya penuh sekali teman. Kita mainkan satu persatu ya. Kita taruh sini. Waduh, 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 waduh. Jatuh teman. Lihat. Waduh, waduh, waduh. Masih tersangkut ya. Kita lepaskan dulu ya. Ini adalah mobil jasa marga teman. Layanan jalan tol. Sekarang kita jalankan ya. Ayo kita jalankan. Waduh. Aduh, pengaitnya lepas teman. Kita pasang dulu ya. Wah, sudah terpasang. Sekarang kita jalankan. 1, 2, 3. Ayo jalan. Ayo terus. Ayo jalan. Wah, ayo terus jalan. Wih, terus jalan teman. Bagus ya teman. Kita ambil lagi. Lihat, ini adalah mobil polisi teman. Wah, bagus sekali ya. Sekarang kita jalankan ya teman. Ayo kita jalankan. Ayo jalan. 1, 2, 3. Ayo jalan, pelan-pelan saja. Ayo terus jalan. Wah, bagus ya teman. Ayo terus. Wih. Ayo terus meluncur. Wah. Terus jalan. Sudah sampai. Kita pilih yang lain ya. Wah, lihat. Ini adalah mobil polisi ya. Kita jalankan ya teman. Ayo kita jalankan ya teman. Wah, bagus ya. Coba suaranya. Waduh, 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 waduh. Wah, langsung jalan. Ayo. Wah, sekali teman. Jauh. Tabrak ya teman. Wah, keren. Sekarang kita ambil lagi. Ini adalah mobil polisi juga kawan. Kita langsung jalankan. 1, 2, 3. Wih, terus jalan. Awas ketabrak. Jauh. Ketabrak teman. Kita matikan dulu di sini. Kita parkir ya. Kita parkir samping biar nggak ketabrak. Waduh, mobil polisi semua ya. Kita pilih yang lain. Ini juga. Ini adalah mobil polisi juga teman. Mobil patroli. Model Lamborghini ya teman. Sekarang kita jalankan ya. Ayo jalan. 1, 2, 3. Wah, wah. Jal. Wah, ketabrak ya. Wah, bagus ya teman. Kita ambil yang lain. Wah, lihat. Masih ada mobil polisi lagi teman. Ini adalah model Lamborghini juga. Tapi warnanya abu-abu ya. Sekarang kita jalankan juga ya. Ayo kita jalankan. Sebelumnya jangan lupa ya teman, di subscribe dulu ya. Ayo jalan. Ayo terus jalan. Jauh. Waduh, ketabrak dia. Waduh, mogok tengah jalan ya. Perlu bantuan diderek ini nanti. Nanti kita derek ya. Wow. Sudah jalan semua mobil polisinya. Sekarang kita ambil yang lain ya. Lihat, ini adalah
Mobil Lamborghini asli teman. Wah, bagus ya. Ini bisa dibuka loh teman. Wih, kita buka. Waduh, isinya apa ya? Wah, isinya mesinnya ini. Pintunya juga bisa dibuka loh. Wah, keren ya. Aduh, ada orangnya enggak ya? Kosong ternyata. Sekarang kita jalankan ya. 1, 2, 3. Ayo jalan. Ayo. Terus jalan. Ayo jalan. Mogok ya. Cepat sekali ya teman. Sekarang kita ambil lagi. Mobil apa ya teman? Lihat, ini adalah mobil molen. Warnanya hijau. Sekarang kita jalankan ya. 1, 2, 3. Ayo jalan. Wah, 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 wah. Terus jalan. Wih, bagus ya teman. Waduh, dia ketabrak ya teman. Sekarang kita ambil yang lain ya. Lihat, ini adalah mobil derek teman. Wah, bagus ya teman. Kita jalankan ya. Kita nyalakan dulu. Ayo jalan. Wah, jauh. Ketabrak truk molennya ya. Kita parkir dulu ya teman, biar nggak ketabrak. Kita ambil lagi yang lain ya. Kita ambil mobil molen teman, warnanya kuning. Sekarang kita jalankan ya. Ayo jalan. Ayo, jangan mundur, awas nanti ketabrak. Terus jalan. Terus jalan, awas ketabrak. Ya. Mogok tengah jalan teman. Wah, kita matikan dulu. Kita parkir lagi teman. Kita pilih yang lain ya. Kita ambil juga ini mobil molen juga ya. Sekarang kita jalankan ya. 1, 2, 3. Ayo jalan, hati-hati, awas ketabrak. Terus jalan. Waduh, mogok tengah jalan. Ayo kawan, jalan lagi. Ayo terus jalan. Wah, dia. Wah, ketabrak ya teman. Kita ambil lagi yang lain ya. Yang apa ya ini? Wah, ini adalah mobil off-road teman. Sekarang kita jalankan ya. Awas, kita jalan. 1, 2, 3. Ayo terus jalan. Wah, terus jalan. Wah, ketabrak ya teman. Kita pilih yang lain ya. Wih, ini adalah mobil kren untuk mengangkut alat, untuk mengangkut barang-barang berat teman. Ini bisa dinaikkan loh. Kita naikkan ya. Tuk, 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 tuk. Turunkan lagi. Ini juga bisa berputar loh teman. Kita putar ya. Sekarang kita putar. Kita putar. Wah, kita putar kembali. Kita turunkan. Sekarang kita jalankan ya. 1, 2, 3. Ayo jalan, awas ketabrak. Awas, dia. Wah, ketabrak ya. Waduh, waduh, waduh. Kita parkir dulu biar nggak ketabrak teman. Kita pilih lagi yang lain ya. Kita pilih yang lain. Wah, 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 wah. Ini adalah mobil pemadam kebakaran teman. Warnanya merah putih. Gini bisa dinaikkan. Bisa dinaikkan ya, bisa dipanjangkan juga loh. Wah, bisa panjang. Kita turunkan lagi. Turunkan lagi. Sekarang kita jalankan ya. 1, 2, 3. Ayo jalan. Hati-hati ya. Ayo, jangan sampai mogok. Ayo terus jalan. Terus jalan. Wah, ketabrak teman. Aduh, kita parkir dulu ya. Kita pilih yang lain. Ayo, kita pilih yang lain ya.
Wih, ini adalah truk sampah. Warnanya hijau ya teman. Kita jalankan. 1, 2, 3. Ayo jalan. Wah, awas ketabrak. Wah, ketabrak ya teman. Wah, sudah sampai di sini dulu ya teman. Terima kasih.